Mae electroneg yn llanw ein bywydau, o gyfrifiaduron i ddefnydd mewn ysbytau. Mae'n effeithio ar safon ein bywydau. Mae astudio electroneg yn arwain y dyrfa yn y byd peirianneg. Mae nifer o'n cyn-ddisgyblion wedi mynd ymlaen i brifysgol, ond hefyd i ennill prentisiaeth. Mae yna elfen ymarferol cryf i'r cwrs. Mae 20% o'r cwrs yn ymwneud â prosiectau. Yn gofyn am gradd C neu'n uwch yn gwyddoniaeth, ond hefyd yn mathemateg. Ni'n defnyddio hafaliadau bron pob dydd yn electroneg. Dyna pam mae eisiau mathemateg cryf arnoch. Gorgyfer lefel A llawn ceir 2 arholiad ar ddiwedd blwyddyn 13. 80% yw'r marciau am y arholiad yma, 20% am gwaith cwrs. Mae'r testunau yn trin y cylchedau digidol ag analog, a hefyd o ran cyfathrebu. Dyma enghraifft o waith prosiect rhywun sydd yn dilyn electroneg. Ar ôl ysgrifennu briff, mae dyluniad o gylched cael ei wneud, yna mae gwaith ymarferol yn cael ei wneud ar y gylched. Mae'r gylched yn cael ei profi trwy defnyddio meddalwedd, ac yna mae prosesu trwy defnyddio technegau eitha cymhleth bwlian yn cael ei gwneud. Dyma enghraifft o meddalwedd ni'n defnyddio i adeiladu cylchedau ac yna arbrofi ar y cylchedau. Mae'n rhaglen eitha cymhleth, ond sydd yn arbenigo mewn electroneg. Mae dealltwriaeth o hwn yn hanfodol o bwysig trwy gydol y cwrs.